Tzolok sa' li Santil Hu. K'ul xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in yooko chixtikib'ankil jun chik li qatzolb'al ut naxjolomi li tijok. Chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak chirix laj Elías, li tijok sa' xyi li xnimal ru ch'a'ajkilal. Laj Elías tiik chaq ru li xyu'am, ab'anan kiwank sa' jun reheb' li hoonal q'axal kaw, jun li hoonal naq li awab'ej re Israel, laj Acab, q'axal wi' chik naq yo chi xchiq'b'al xjosq'il li Qaawa' Yos. K'a'ut? Sa' xyiib'ankileb' li jalam uuch Naxye qe li hu Primero de Reyes, capítulo 16, versículo 33. Kixyiib' ajwi' xjalam u lix Asera, li kixchiq' wi' xjosq'il li Qaawa', xYos laj Israel. K'ajo' wi' chik kixb'aanu chiruheb' li awab'ej ke'wank xb'enwa. Ab'anan, wank jun li hoonal b'arwi' kixtaw rib' chi kaw tz'aqal li propeet Elías, ut a'an li kixb'aanu sa' xb'een li tzuul Karmelo, b'arwi' kixb'oqeb' eb' li propeet aj b'alaq' ut chixjunileb' eb' li tenamit re naq te'xik chi mayejak. Aran, laj Elías kixyeechi'i ajwi' jun li mayej chiru li Qaawa' Yos. A'in nakataw sa' li capítulo 18 re li hu Primero de Reyes. Toj reetal naq li awab'ej Acab kixtaw ru naq li Qaawa' Yos naxchaq'b'e ajwi' li xtijeb' eb' li ralal xk'ajol naq neke'tz'aamank chiru. A'in chaq jun li hoonal ch'a'aj naq taasachq sa' xch'ool junaq li poyanam. Ut nawaj aab'oqb'al naq tatxik rilb'al sa' laaSantil Hu, li hu Primero de Reyes, capítulo 19, versículo 1 toj sa' li versículo 18. Ut taak'e reetal chanru naq li profeet a'in na'aatinak, chanru naq neke'seeraq'ik rochb'een li Qaawa' Dios. Ab'anan, naqanaw naq li ch'a'ajkilal junelik wankeb'. Us ta li Qaawa' Dios kixchaq'b'e laj Elías rik'in li xtij. Laj Elías kich'inank ajwi' li xch'ool, kixtaw ajwi' li xq'unal ut li xmajelal sa' li xpaab'aal. Kilub'k, kititz', kitawa, ink'a' chik naxkuy xb'aan naq a'an ajwi' jun poyanam. Naq ak xb'aanu chik chixjunil a'in ut li Qaawa' Yos kixb'aanu li sachb'ach'oolej rik'in li xmayej li propeet Elías naq kixk'e chaq chi kub'eek xam sa' choxa ut kixk'at li xmayej. Chiru li kutan a'an ki'elk chi uub'ej, a'an ut li Qaawa' Yos. Ab'anan li propeet Elías kixkanab' naq li xxiw chirix li kamk malaj li kamsiik taanujob'resinq re li xch'ool ut q'axal ra kireek'a ut ink'a' kixk'ojob' li xch'ool rik'in li Qaawa' Yos. Ab'anan, us ta li propeet a'in kixk'utb'esi li xq'unal jo' poyanam, kixk'utb'esi xmajelal xpaab'aal rik'in li Qaawa' Yos, ma nakanaw k'aru kixb'aanu li Qaawa' Yos rik'in? Moko kixtz'eqtaana ta. Kixch'oolani, kixkawresi, xb'aan naq toj wank li xb'e chiru. At was wiitz'in, li Qaawa' Yos naru nokoxchaq'b'e chi jalan jalanq, ab'anan junelik naxk'utb'esi li xwankilal sa' li qayu'am, naxkawub'resi li qach'ool ut nokooxk'e ajwi' chi reek'ankil naq a'an wank nach' qik'in. Wan naq naqakanab' qib' chi aaleek, xb'aan naq maak'a' qametz'ew qajunes qib' chi xq'axb'al ru li xwankilal li maa'us aj winq. Wan naq naqoyb'eni malaj naqasik' ajwi' naq li Qaawa' Dios tooxchaq'b'e jo' tz'aqal yooko rajb'al laa'o ut ink'a' naqak'e sa' ajl li xk'a'uxl li Qaawa' Dios chiqix laa'o. Ab'anan, jo' naq wan naab'al li ink'a' naqataw ru chirix lix yo'ob'tesihom li Qaawa' Dios, chan ru naqaj xtawb'al ru chixjunil chirix chanru lix k'a'uxl chiqix laa'o? Li Qaawa' Dios naru xk'uub'ankil ru junaq li ch'a'ajkilal yalaq chan ru, xb'aan naq li qaDios, li qaChoxahil Yuwa', naxnaw tz'aqal li k'a'ru yoo chi aajelo'k chawu ut chiwu laa'in. K'a'ut naq ink'a' tatseeraq'iq rik'in anaqwan? Ye re chixjunil li yookat reek'ankil. A'an narataw aawab'inkil. Seeraq'in rik'in jo' naq nakatseeraq'ik rik'in junaq laawamiiw. Maak'a' chamuq chiru xb'aan naq ak naxnaw chixjunil. Ab'anan li naroyb'eni a'an naq laa'at taawotz li hoonal a'in rik'in. Patz' re li b'arwan narataw laach'ool. Ab'an ye re naq chi'uxq jo' naraj a'an, maawa' jo' li naqaj laa'o. Li Dios chosob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.